boat comes to a complete stop and you are asked to disembark. ボートが完全に止まり、こちらからご案内いたしますので、お座りになったままお待ちください。请坐在船内，等到船完全停止之后，工作人员会指导您下船。ボートが